Good evening, Valley Beth Shalom. I'm Cantor Phil Barron. Rabbi Feinstein can't be with us this evening, so I'm very happy to be praying with you. And we'll do that about another 20 seconds or so. I'm going to talk a little bit between Mincha and Mariv just for a minute or two about a way to maybe invigorate your prayer with just a little twist in how you think about prayer. And so we're coming right up to 6 o'clock in a way to be sure everyone can be with us that wants to be. And it is 6 o'clock. Once again, I'm Cantor Phil Barron, filling in for Rabbi Feinstein this evening. And this is Valley Beth Shalom, even though it looks a lot like my home office, which it actually is. Again, it's such a pleasure for me to pray with you. If you have the red book, we're going to begin on page 120. It's the Mincha service in whatever book you have, as long as it's a weekday prayer book. And I'm sure you can find your way around in the Shabbat and holiday book if that's what you need to do. And we're going to begin with Ashrei. Ashrei yoshvei veitecha, od yehalelucha selah. Ashrei ha'am she'kachano, Ashrei ha'am she'Adonai Elohav, tehillah leDavid, aromimcha Elohai hamelech, va'avarcha shimcha leolam va'ed, bechol yom avarchecha, v'halela shimcha leolam va'ed, gadol Adonai umhulal meod, Ligdulato ein cheker, dor ledor yishabach ma'asecha, ugvurotecha yagidu, had kevododecha, v'divrei niflotecha asicha, ve'zuz norotecha yomeru, ugdulatcha asaprena, zecher avtuvcha yabiu, v'tzidkatcha yiranenu, chanun v'rachum Adonai, erech apayim ugdol chased, tov Adonai lakol, v'rachamav al kol ma'asav, yoducha Adonai kol ma'asecha, v'chasidecha yevarchucha, kevod malchutcha yomeru, ugvuratcha yedaberu, lehodia livnei ha'adam gevurotav, וכבוד הדר מלכותו, מלכותך מלכות כל עולמים, וממשלתך בכל דור ודור, סומך אדוני לכל הנופלים, וזוקף לכל הכפופים. עיני כל אליך יסברו, ואתה נותן להם את אוכלם בעיתו, פותח את ידיך, ומשביע לכל חי רצון. צדיק אדוני בכל דרכיו, וחסיד בכל מעשיו, קרוב אדוני לכל קוריו, לכל אשר יקראוהו באמת, רצון יראיו יעשה, ואת שבתם ישמע ויושיעם, שומר אדוני את כל אוהביו, ואת כל הרשעים ישמיד. תהילת אדוני ידבר פי, ויברך כל בשר שם קודשו לעולם ועד, ואנחנו נברך יה מעתה ועד עולם. Hallelujah. Please rise. יתגדל ויקדש שמי רבה, בעלמא דברה חירותיו ימליך מלכותי, בחייכון ובימיכון ובחיי כל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב אמרו אמן. יהי שמי רבה מבורך, לעלם ולעלמי עלמיה, יתברך וישתבח ויתפאר וישמע ויתנשא, ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה, בריחו לעילה מן כל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה, דמירן בעלמא וימרו amen. If you're in the red book, the service, the Amidah for the weekday mincha is on page 122. I want to point out that we have today Ya'aleh Ve'yavo, because it is Rosh Chodesh today, and a little bit later we'll be counting the Omer as well. Amidah we'll do together. Baruch atah Adonai Eloheinu ve'Elohei Avoteinu, Elohei Avraham, Elohei Yitzchak, ve'Elohei Yaakov, Elohei Sarah, Elohei Rivka, Elohei Rachel, ve'Elohei Leah,
האל הגדול, הגיבור והנורא, אל עליון, גומל חסדים טובים וקונה הכל, וזוכר חסדי אבות, ומביא גואל לבני בניהם, למען שמו ואהבה, מלך עוזר ומושיע ומגן, ברוך אתה אדוני, מגן אברהם ופוקד שרה. אתה גיבור לעולם אדוני, מחיי מתים אתה רב להושיע, מוריד הטל, מכלכל חיים בחסד, מחיי מתים ברחמים רבים, סומך נופלים ברופא חולים, ומתיר אסורים, ומקיים אמונתו לשני עפר, מי כמוך בעל גבורות, ומי דומה לך, מלך ממית ומחיה ומצמיח ישועה, ונאמן אתה להחיות מתים, ברוך אתה אדוני מחיי המתים. נקדש את שמך בעולם, כשם שמקדישים אותו בשמי מרום, ככתוב על יד נביאך, וקרא זה אל זה ואמר, קדוש קדוש קדוש, אדוני צבאות, מלוא כל הארץ כבודו ליומתם ברוך יאמרו, ברוך כבוד אדוני ממקומו, ובדברי קודשך כתוב לאמור, ימלוך אדוני לעולם, אלוהי ציון לדור ודור, הללויה, לדור ודור נגיד גודלך, ולנצח נצחים קדושתך נקדיש, ושפחך אלוהינו מפינו לא ימוש לעולם ועד, כי אל מלך גדול וקדוש אתה, ברוך אתה אדוני, האל הקדוש. You may be seated. אתה כונן לאדם דעת, ומלמד לאנוש בינה, כוננו מתחדיה בינה והשכל, ברוך אתה אדוני, כונן הדעת, השיבנו אבינו לתורתך, וקרבנו מלכנו לעבודתך, והחזירנו בתשובה שלמה לפניך, ברוך אתה אדוני הרוצה בתשובה, סלח לנו אבינו כי חטאנו, מחלנו מלכנו כי פשענו, כי מוחל וסולח אתה, ברוך אתה אדוני חנון המרבה לסלוח, ראינה ועוניינו וריברבנו, וגאלנו מהרה למען שמך, כי גואל חזק אתה, ברוך אתה אדוני, גואל ישראל. רפאנו אדוני ונרפא, הושיענו ונמשע, כי תהילתנו אתה, ועלינו רפואה שלמה לכל מכותינו, כי אל מלך רופא נאמן ברחמן אתה, ברוך אתה אדוני, רופא חולי עמו ישראל. ברך עלינו אדוני אלוהינו את השנה הזאת, ואת כל מיני תבואתה לטובה, ותן טל ומטר לברכה על פני האדמה, ושבנו מטובה, וברך שנתנו כשנים הטובות, ברוך אתה אדוני מברך השנים, תקע בשופר גדול לחירותנו, ושמח לקבץ גלויותינו, תקבצנו יחד מארבע כנפות הארץ, ברוך אתה אדוני מקבץ נדחי עמו ישראל, השיבה שופטנו כבר ראשונה, ויועצנו כבתחילה, והסר ממנו יגון ואנחה, ומלוך עלינו אתה אדוני לברכה בחסד, וברחמים בצדקנו במשפט, ברוך אתה אדוני מלך אוהב צדקה ומשפט. ולמה שנים אל תהי תקווה, וכל הרשע כרגע טובל, וכל אויביך מהרה יכרתו, ואז איני מהרה תעקר, ותשבר את מקר ותקני ימים הרב ימינו. ברוך אתה אדוני שובר אויבים ומכניע זדים, על הצדיקים ועל החסידים ועל זקני עמך בית ישראל, ועל פליטת סופריהם ועל גרי הצדק ועלינו, יאמונו רחמך אדוני אלוהינו, ותן שכר טוב לכל הבוקרים בשמך באמת, ושים חלקנו עמהם ולעולם לא נבוש, כי בך בטחנו. ברוך אתה אדוני משענו מבטח לצדיקים. ירושלים עירך ברחמים תשוב, ותשכון בתוכה כאשר דיברת, ובנה אותה בקרוב ימינו בניין עולם, וכיסא דוד מהרה לתוכה תכין. ברוך אתה אדוני בונה ירושלים, את צמח דוד עבדך מהרה תצמיח,
וקרנו תרום בישועתך, כי לישועתך קיווינו כל היום, ברוך אתה אדוני, מצמיח קרן ישועה, שמע קולנו אדוני אלוהינו, חוס ורחם עלינו, וקבל ברחמים רצון את תפילתנו, כי אל שומע תפילות ותחנונים אתה, ומלפניך מלכנו רקם אל תשיבנו, כי אתה שומע תפילת עמך ישראל ברחמים, ברוך אתה אדוני שומע תפילה, רצה אדוני אלוהינו בעמך ישראל תפילתם, והשב את עוונה לדבר ביתך, תפילתם מאהבה תקבל ברצון ותהי לרצון תמיד עוונת ישראל עמך, אלוהינו ואלוהי אבותינו, יעלה ויבוא ויגיע ויראה וירצה וישמע ויפקד, ויזכר זיכרוננו פיקדוננו, וזיכרון אבותינו, וזיכרון משיח בן דוד עבדך, וזיכרון ירושלים עיר קודשך, וזיכרון כל עמך בית ישראל לפניך, לפלטה לטובה, לחן ולחסד ולרחמים, לחיים ולשלום ביום ראש החודש הזה. זוכרנו אדוני אלוהינו בוא לטובה, ופוקדנו בוא לברכה, ויושיענו בוא לחיים, ובדבר ישועה ורחמים חוס וחוננו, ורחם עלינו, והושיענו כי אליך עינינו, כי אל מלך רופא, אל מלך חנון ורחום אתה, ותחזינה עינינו בשובך לציון ברחמים, ברוך אתה אדוני, המחזיר שכינתו לציון, מודים אנחנו לך. הטוב כי לא חלו רחמך, והמרחם כי לא תמו חסדיך, מעולם קיווינו לך. ועל כולם יתברך ויתרומם שמך מלכנו תמיד לעולם ועד, וכל החיים יודוך סלע, ויעלנו את שמך באמת, האל ישועתנו ועזרתנו סלע, ברוך אתה אדוני, הטוב שמך לך נאה להודות. שלום רב על ישראל, שלום רב על ישראל עמך, תשים לעולם. שלום רב על ישראל עמך, תשים לעולם. כי אתה הוא מלך אדון לכל השלום, כי אתה הוא מלך אדון לכל השלום. שלום רב על ישראל עמך, תשים לעולם. שלום רב על ישראל עמך, תשים לעולם. וטוב בעיניך לברך את עמך ישראל, בכל עת ובכל שעה בשלומך. שלום רב על ישראל עמך, תשים לעולם. שלום רב על ישראל עמך, תשים לעולם. ברוך אתה אדוני, המברך את עמו ישראל בשלום. Page 134. יתגדל ויגדשם ברבה, בעלמא יברח ירוסי וימליך מלכותי, בחיי חון ובימי חון ובחיי כל בית ישראל, בגלה ובזמן קריב ויאמרו, יהי שמי רבה מבורך, לעלם ולעלמי עלמיה. יתברך, יתברך וישתבח, מתפאר, מתרומם ינסה, אוויר הדר, מתעלה, ויתהלל, שמי דקודשה, בריחו לילה מן כל ברכתה ושירתה, תושבחה בניכם אתה, דמירם ימה ואמרו, תקבל צלות הון וברכות כל ישראל, קודם אבנו ושמי ואמרו, יהי שלמה רבה משמי וחיים, עלינו ועל כל ישראל ואמרו, עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו, אמן. עלינו לשבח אדון הכל.
לתקן עולם במלכות שדי וכל בני בשר. כך כתוב בתורתך אדוני ימלוך לעולם ועד, ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ. ביום ההוא יהיה אדוני אחד, ושמו echad. Mourner's Kaddish on page 136. Yitgadal v'yitkadash shemei Rabbah, v'alma divrach yirutei v'yamlich malchutei, v'chayechon uvyomechon uv'chaye dechol beit Yisrael, ba'agala uv'yizman kari v'imru amen. Yehi shmei Rabbah mevarach le'alam elamei almaya. Yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnaseh v'yitadar v'yitalev v'yithalal shemei dekudusha barichu la'ela min kol birchata v'shirata tushbechata v'nechemata da'amiran be'alma v'imru amen. Yehi shlama rabba min shemaya v'chaim aleinu v'al kol Yisrael v'imru amen. Oseh shalom bimromav hu ya'aseh shalom aleinu v'al kol Yisrael v'imru amen. You may be seated for just a couple of minutes. There's a very important word in Jewish prayer. We say it all the time, because it's in the sort of formula blessing that we have, which is Baruch Atah Adonai. And I was actually talking to the third grade at BBS, and I said, so which of those words do you think is the most important? And of course, they said, Hashem, Adonai. And a couple of people said Baruch, which means blessed, or blessed. But I think there's maybe a more important word, or at least equally important, and that word is Atah. So when you pray and you say the word Atah, Baruch Atah, it means you're talking to someone. You're talking to someone, you, okay, with a capital Y, granted, but you're talking directly to the Kadosh Baruch Hu, to the Holy One. When you say Baruch Atah, anytime you say that, if you say the blessed candle blessings, if you wash your hands, if you say Kiddush, anytime you say Baruch Atah Adonai, think about putting a little bit of more emphasis on the word Atah, because when you do that, suddenly now you are in direct relationship with the Holy, instead of it just being a word on a page, instead of just being a formula that you're reciting. And I actually have a little quote here. This is a brief quote from Kalanimus Shapira. Rabbi Shapira was just a brilliant Hasidic rabbi who perished in the Holocaust, in the Warsaw Ghetto. And fortunately, a lot of his work is being revisited these days. But here's the quote from Rabbi Shapira. When the men of the Great Assembly determined the precise language of the prayers and blessings in which we say to God, you, explicitly uttering God's name, they surely succeed in bringing about an immediate revelation of God. When we utter the blessing, blessed are you, Adonai, our God, surely God is truly facing us, and we can actually say you, and the blessing is not in vain, God forbid. So maybe it's something that can help invigorate, vitalize your prayer, and make it real for you in a way that it might not always be. Just put a little emphasis on that one word. If you are in a period of mourning or have a yard site, please rise and turn to page 13 in the red book, or if you don't have this book, find Kaddish D'Rabbanan, the Rabbi's Kaddish. Yitgadal v'yitkadash shemei Rabbah, v'alma divrach yirutei v'yamlich malchutei, b'chayechon uvyomechon uv'chaye dechol beit Yisrael, ba'agala uv'yizman kari v'imru amen. Yehi shmei Rabbah mevarach le'alam elamei almaya, yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnaseh v'yitadar v'yitalev v'yitalal shmei dekudusha barichu. Le'ela min kol birchata v'shirata tushbechata v'nechemata
Da'amiran bi'alma v'imru amen. Al Yisrael v'al Rabbanan v'al Talmidei Hon v'al kol Talmidei Hon v'al kol man diaskin bioraita di v'atra hadain v'di v'chol atar v'atar Yehe lahon ulhon shlama rabba china v'chista v'rachamin v'chayin arechin umzona revicha ufurkana min kodam avohon di vishmaya v'imru amen. Yehe shlama rabba min shemaya v'chaim tovim aleinu v'al kol Yisrael v'imru amen. Oseh shalom b'imromav hu berachamav ya'aseh shalom aleinu v'al kol Yisrael v'imru amen. And we turn now to page 137 for the Mariv service. I ask you to please rise if you're able. Vehu rachum yechaper avon velo yashkit והרבה להשיב אפו, ולא יאיר כל חמתו, אדוני הושיע המלך יעננו, ויום קוראנו, ברכו את אדוני המבורך. Baruch Adonai Amvorach Leolam Va'ed. You may be seated. Baruch Adonai Leolam Asher Bivaru Mari Barami. Umavir Yom Umevi Laila Umabdil Ben Yom Uben Laila Adonai Tzevaot Shemo El Chai V'Kayam Tamid Yimloch Aleinu Leolam Va'ed. Baruch Ata Adonai Hamariv Aravim, Ahavat Olam Beit Yisrael Amcha Ahavta Torah Mitzvot V'yavatecha al tasir mimenu leolamim Baruch Ata Adonai Ohev Amo Yisrael Shema Yisrael Adonai Eloheinu Adonai Echad. Vayomer Adonai el Moshe Lemor, Daber Mitzvah. Adonai Elohechem emet v'emunah kol zot v'kayam aleinu ki hu Adonai Elohim. Umalchuto v'ratzon kiblu alehem Moshe v'nei Yisrael lecha anu shira v'simcha rabba v'yamru kulam mihi chamocha ba'elim Adonai mihi kamocha nedar v'kodesh nora tehilot osei fele malchutecha ra'ovanecha bokei hayam nifnei Moshe Zeilianu v'amru Adonai imloch leolam va'ed v'ne'emar kifada Adonai et Yaakov ugalo miyad chazak mimenu baruch ata Adonai gal Yisrael hashkiveinu Adonai Eloheinu l'shalom yamidinu malkeinu l'chaim rosaleinu sukat shalomecha Ushmor tzeitenu uvoenu lechaim ulshalom me'ata ve'ad olam baruch ata Adonai shomer amo Yisrael la'ad baruch Adonai le'olam amen v'amen. We're on page 141. Ki ha'malchut shelcha hi ulolmei ad timloch bechavod
Ki ein lanu melech ela ata baruch ata Adonai hamelech b'kvodo tamin yimloch aleinu le'olam va'ed ve'al kol ma'asav yitgadal v'yikadash meraba ve'al madi v'rach yirutei v'yamlich malchutei v'chayechon v'yomechon v'chayei kol beit Yisrael magalau v'zman kariv v'yimeru amen Yehi shmei rabba mivorach le'alav v'al me'al maya Yitbarach v'yishtabach v'yitbar v'yitramam yinaseh v'yadar v'yitalem v'yitalal shemeid kudusha berichu leila min kol berchada v'shirata tushbechata v'nechemata damiran v'alma v'yimeru Amen. The Amidah is silent for the weekday evening. It begins on page 142. And feel free to complete your davening on your own pace. Kaddish Shalem, page 149. Yitgadav Yidashem Merapa, Be'alma Diverach, Hirute V'yamnich Malchute, B'chayechon of Yomechon of Chaydol Beit Yisrael, Bagalav Izman Kari V'himru, Yeheshmei Rabba Mevorach, Le'alam Al Me'al Maya, Yitbarach, Vishtabach, Yitbar, V'yitumam Yinaseh, V'yadar, V'yitalev, V'yitalal, Shemei Dekudesha, Brikulela min kol berkata b'shirata, tushbekata b'nechemata, damiram yama v'himru, tikabal tzalot hon v'adhon kol Yisrael kol dama v'nivishmai v'himru, yehei shlama rabba min shemai v'chayim, aleinu b'el kol Yisrael v'himru, oseh shalom b'imromav, uyaseh shalom, aleinu b'el kol Yisrael v'himru. Amen. Ask you now to please turn to page 152 as we count the Omer. We're in that period between Passover and Shavuot, and we count the Omer. And so this is the 16th day of the Omer. It's also a time for practicing spiritual midot of various kind, meaning personal qualities
that you might want to think about. So for each week, maybe concentrate on a quality like gevura, like strength, or like chesed, loving kindness. I think that would be a good one for this week. I'm pretty sure that is the one for this week, chesed, loving kindness. And so focus on a little extra loving kindness with your family and friends this week and with yourself. And here's the bracha. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher kidshanu b'mitzvotav v'tzivanu al sfirat ha'omer hayom shisha asar yom shehem shnei shavuot u'shnei yamim la'omer, the 16th day of the Omer. And we will conclude with Aleinu. Aleinu l'shabeach l'adon hakol, לתת גדולה ליוצר בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל המונם, ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש, ברוך הוא שהוא נוטה שמיים ויוצר הארץ. על כן נקווה לך אדוני אלוהינו לתקן עולם ממלכות שדי וכל מיני בשר יקראו לשמך. ככתוב בתורתך אדוני ימלוך לעולם ועד, ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ. ביום ההוא יהיה אדוני אחד, ושמו אחד. Mourner's Kaddish is on page 151. Yitgadal v'yitkadash shemei rabbah, v'alma divra chirutei v'yamlich malchutei, v'chayechon uv'yomechon uv'chaye dechol beit Yisrael, ba'agala uv'izman kari v'imru amen. Yehe shmei rabbah mevarach le'alam olomei almaya. Yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnaseh v'yithadar v'yit'aleh v'yithalal shmei dekudusha B'richu le'ela min kol birchata v'shirata tushbechata v'nechemata da'amiran v'alma v'imru amen. Yehe shlama rabba min shemaya v'chayim aleinu v'al kol Yisrael v'imru amen. Oseh shalom b'imromav hu ya'aseh shalom aleinu v'al kol Yisrael v'imru amen. It's a pleasure praying with you this evening. Tomorrow morning is Minyan once again, live and in person, featuring Yossi Dressner, star of Stage and Screen and Bima. And he'll be leading the service tomorrow morning at 7:30. It will be live streamed as well if you can't make it to Valley Beth Shalom. But more and more people are coming back to our services, and it's been really wonderful. It's just wonderful to pray with everybody together. So if you can periodically come in person or a lot, that would be really great. But once again, have a beautiful evening, and we'll see you very soon at Valley Beth Shalom. Bye-bye.